Saluto dal cio, jeni vodia via dio, kai hodia de nove mi havas esperanto studo rondon ci tie, kai daio venas kun multe da pizzo, kai jam estos pizzo, do bonege, estos multege pli da pizzo. Do tio estos via nova vorto por la tago, ci estos pizzo. Ci tio estos amuse, char la pasintan foion ni ne havas ion por mangi, kai dima decizo, bone, mi accettos pizzon, kai evidente ili ambao estos malsatai, do ili accettos pizzon, kai Max sendis al mi messaggion, kai diris, ĉu vi kredas ke mi aĉetu picon? Do ni ĵus finis nian Esperanto-lecionon, kiel vi povas vidi ĉi tie. Mi simple klarigis la diferencon inter ĉi tiuj tempoj, mi supozos, kaj ankaŭ ni faris komencantan lecionon, kaj post tio ni faris intervjuon kun iu alia. Fakte poste, kiam li ne parolas kun la aliaj, mi intervjuos lin por vi. Rigardu ĉi tion. Niaj haroj estas purpurigitaj. Ili estas pli helaj nun. Do nia eta grupo ĉi tie iom post iom kreskas kaj hodiaŭ estis la plej granda kunveno ĝis nun. Kaj fakte mi volas montri al vi kelkajn partoprenantojn. Mi estas Orlando Raola, mi estas via amiko jam de longe. Mi ne certas pri tio. Sí, vi estas kaj mi estas tre kontenta esti en Sidnejo. Kaj en mia YouTube kanalo. Ĉefurbo de Pacifiko kaj via YouTube kanalo. Ĉu mi kredas ke Sidnejo estas la ĉefurbo de Esperantujo? Kompreneble se la caro aŭ la dio. Un momento. Fek al vi kaj ne faru ĝin. Ĉi flanke. Okej. Do mi vidis lin veni dorse. Do kion vi pensas pri nia bela lando? Via bela landego, ĉar fakte temas pri tuta kontinento, estas mirinda. Mi jam havas la sperton de la malproksima nordo kaj poste de la malproksima sudo kaj kiu vi volas kapti? Pardonu min, estas problemo ĉiam kiam mi filmas, Kaja venas kaj li volas enmeti sian fingron en mian pugon. Do fakte timu vian pugon. Usono lernejanoj faras la vai studi esperanton. Ne, fine mia. Tio almeno ne mia. Mi devas diri ke tio ne okazas en Aŭstralio. Ĝi okazas en Kaiujo. Nur en Kaiujo. Almeno ne mia lernejo. Tio estas monda afero. Do fenomeno. Ĉu vi scias ke kiam longe vi jam estas en Aŭstralio? Unu semajno. Do dum unu semajno vi jam pekigas vian bildon de Aŭstralio. Tio kulture signifas ke li rajtas batojn, ĉar vi rigardis aliajn fingrojn. Estas tute infana afero. Kion vi volas fari poste, kiam vi foriros de Sidnejo? De Sidnejo mi flugos sabate al Melbourne. Okay. Ĉu vi intencas renkontiĝi kun esperantistoj tie? Bedaŭrinde mi ĝis nun ne ricevis respondon de tiuj al kiuj mi petis, sed Dimitri diris ke li helpos al mi pri tio. Ĉu Joan el Melbourne eble povos renkonti? Kiel mi diris, mi sendis peton al pluraj kaj neniu respondis. Borders Canada, Fort Rogers State. Oh! Kiel vi fartas? Vi fartas bone, parolas. Vi estas en ordo? Yes, yes. Vi devas nun diri ion en Esperanto, ĉar antaŭe... Ni parolis pri signolingvon en Usono kaj en Aŭstralio. Ili estas tre malsama. Yeah. Bedaŭrinde. Kaj fakte mi havas demandon por vi mem. Kiom longe vi studas Esperanton? Ĉirkaŭ eble unu monato. Unu monato. Do se vi estas senespera esperantisto, simple memoru ke estas esperantisto ĉi tie. Calvi, unu momenton. Check this out. This is an Olympic weightlifting champion right here. I'm not joking. You really are. Like, you're going down to Melbourne to do, like, powerlifting, weightlifting, like... Okay, so where's the films? When she films it, we're going to put it in this YouTube channel, and we're going to sit here, and we're all going to give her, like, a little Esperanto cheer squad. Cool. Lebu! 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 Lebu!
Doni estas nun je la fino de la filmo kaj se vi ŝatas ĉi tiun filmon, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, ŝi levos vin kaj ĵetos vin